Ẹ kú dédé àsìkò yìí ẹ̀yin olólùfẹ́ wa. Ohun tí mo mú wá fún yín lónìí ni bí a ṣe ń pe nọ́mbà ìdá lédè Yorùbá. Ẹ máa bá wa ká lọ. Half, ìlàjì tàbí ìdajì. Ìlàjì tàbí ìdajì. Ẹ jẹ́ ká kíyèsí, half kìí ṣe ààbọ̀. Ó kùnà láti pe half ní ààbọ̀ lédè Yorùbá nítorí pé ààbọ̀ ó túmọ̀ sí ohun tí kò pé ni. Nítorí náà, half túmọ̀ sí ìlàjì tàbí ìdajì, kìí ṣe ààbọ̀. Ààbọ̀ ni ohun tí kò pé. 1/3, ìlàta. 1/4, ìlàrin. 1/5, ìlàrún. 1/6, ìlàfà. 1/7, ìlàje. 1/8, ìlàjọ. 1/9, ìlàsán. 1/10, ìlàwá. 100, ìlàgọ́rùn-ún. 1000, ìlàgbẹ̀rún. 2/3, ìdá méjì nínú mẹ́ta. 3/4, ìdá mẹ́ta nínú mẹ́rin. 5/6, ìdá márùn-ún nínú mẹ́fà. 1 1/4, ení àti ìlàrin. 2 3/4, èjì àti ìdá mẹ́ta nínú mẹ́rin. 0.3, òdòjú àmì ẹ̀ta. 0.6, òdòjú àmì ẹ̀fà. 3.7, ẹ̀tajú àmì èje. 3.06, ẹ̀tajú àmì òdo ẹ̀fà. 2.173, èjìjú àmì ení èje ẹ̀ta. Percent, ìdá nínú ọgọ́rùn-ún. Percent, ìdá nínú ọgọ́rùn-ún. 4.6%, ìdá mẹ́rin jú àmì ẹ̀fà nínú ọgọ́rùn-ún. 7.5%, ìdá méje jú àmì àrún nínú ọgọ́rùn-ún. 10%, ìdá mẹ́wàá nínú ọgọ́rùn-ún. 15%, ìdá mẹ́ẹ̀ẹ́dógún nínú ọgọ́rùn-ún. 20%, ogún ìdá nínú ọgọ́rùn-ún. 70%, àádọ́rin ìdá nínú ọgọ́rùn-ún. Wàyí, ẹ jẹ́ ká mú àwọn àpẹẹrẹ wá. Ení, half of 100 is equal to 50. Túmọ̀ sí ìlàjì ọgọ́rùn-ún kan dọ́gba sí àádọ́ta. Èjì, 1/5 of 100 is equal to 20. Túmọ̀ sí ìlàrún ọgọ́rùn-ún kan dọ́gba sí ogún. Ìlàrún ọgọ́rùn-ún kan dọ́gba sí ogún. Ẹ̀ta, 1/4 of an hour is equal to 15 minutes. Túmọ̀ sí ìlàrin wákàtí kan dọ́gba sí ìṣẹ́jú mẹ́ẹ̀ẹ́dógún. Ẹ̀rin, 2/3 of a minute is equal to 40 seconds. Túmọ̀ sí ìdá méjì nínú mẹ́ta ìṣẹ́jú kan dọ́gba sí ogójì àáyá. Ìdá méjì nínú mẹ́ta ìṣẹ́jú kan dọ́gba sí ogójì àáyá.
àrún 2 3/4 hours is equal to 2 hours 45 minutes. Wákàtí méjì àti ìdá mẹ́ta nínú mẹ́rin dọ́gba sí wákàtí méjì 45 ìṣẹ́jú. Ẹ̀fà 0.5 million naira is equal to 500,000 naira. Túmọ̀ sí júàmì àrún mílíọ̀nù náírà dọ́gba sí 500,000 náírà. Èje 3.5 billion naira túmọ̀ sí 3,500,000,000 naira. Túmọ̀ sí bílíọ̀nù mẹ́ta júàmì àrún náírà dọ́gba sí bílíọ̀nù mẹ́ta 500 mílíọ̀nù náírà. 10% of 1 million is equal to 100,000. Túmọ̀ sí ìdá mẹ́wàá nínú ọgọ́rùn-ún ní ti mílíọ̀nù kan dọ́gba sí 100,000 ìpé ìpéjú làlá fìlà. Fìlà tó bá kọjá ìpé ìpéjú ẹ̀tẹ́ ní mú wá. Ní ilé a máa padà gbá ìtòrọ̀ sí. Ó dìgbà. Ẹ ṣé.